Det er jo udtryk for en positiv udvikling. Inuiaqatigiinni ajunngitsumik ineriartortoqarneranik ersiutaavoq. Suliat soqutiginartut annertuut sanaartorneqaleruttorput, taakkulu sulisussaqartariaqarput. Taama nunamit allamiut nunatsinniittut amerlineri pillugit Sulisitsisut isummerput. Piffissamilu matumani nunami allamiut taama amerlatigilerneri aporfiunngitsoq SIK aamma isummerpoq. Massakkuunngitsoq pissutigalugu tassa sumiiffiit ilaanni sulisussanik amigaateqartut. Inuugujoq, qulequtarisatta saniatigut allanittaaq nutaarsiassaateqarluta sapaatip akunnerata aallartinnerani Qanorooq siulleq isiginnaarluarisi. Qulequtarisarput tikitsinnagu allamik sammisaqaqqaassaagut. Mittarfeqarfimmimi uani Kulusummi tankimiit tankimut tallimanngormat maqitsisoqarnerani utsersortoortoqarmat dieselolie 120.000 literi maangaannaq kuuttoorutigineqarpoq. Dieselolie maangaannaq kuuttoorutigineqartoq annertummat Kulusummi qatserisartut tallimanngormat ulapputigisimagaat Kommuneqarfik Sermersuumi upalungaarsimanermut pisortaq oqarpoq. Kulusuup mittarfeqarfiata eqqaani dieselolie maangaannaq kuuttoorutigineqarsimasoq annertusoq Kommuneqarfik Sermersuumi upalungaarsimanermut pisortaq Jes Damgaard Andersen naliliivoq. Det er jo mange tusind liter brændstof, det drejer sig om. Ikummatissarmi literit tuusinterpassuit uani pineqarpoq. Dieseloliamik kuuttoortoqarsimanera politiinut tallimanngormat ullaap tungaa nalunaarutigineqarpoq. Tassani 120.000 literi maangaannaq kuuttoorutigineqarsimasoq paasineqarluni. Mittarfeqarfinniit sukkasuumik qisuariartoqarneratigut mingutsitsisoqannginnerusoq Kalaallit Nunaanni Politiit tusagassiuutinut ilisimatitsipput. Kulusummi qatserisartut dieselolie tatsimut sikusimasumut kuuttoorutigineqarsimasoq 40.000 literi milluaamik atortulerlutik katersoqqissinnaasimagaat upalungaarsimanermut pisortaq oqarpoq. Der var frosne, så det vil sige, dieselolien, den lå i overflod. Sikusimapput, taamaalilluni dieselolie sikusimasumiittoq milluaammik atortulerluta katersoqqissinnaasimavarput. Ajoraluartumik tamaat milluaammik katersorneqarsinnaasimanngilaq, kuuttortaqarnera suli paasineqanngitsoq imaannut kuussimanera peqqutaalluni. Kulusummi mittarfeqarfiup immikkoortortaqarfiani tankimiit tankimut dieselimik nuussisoqarnerani maqitsineq utsersulermat 120.000 literi maangaannaq kuuttoorutigineqarsimasoq Kulusummi mittarfiup pisortaat Niels Kruse KNR-imut oqarpoq. Uuliakkoortoqarnerata kukkuluttornikkut pisimasinnaanera taassuma mattutinngilaa. Sunali pissutaalluni dieseloliamik maangaannaq kuutitsisoqarnersoq sukumiisumik misissorneqassasoq Kommuneqarfik Sermersuumi upalungaarsimanermut pisortaq oqarpoq. Nu skal myndighederne jo kigge på, hvad der er årsagen. Suna pissutaanersoq, susoqarsimanersoq, assingusumillu pisoqaqqissanngippat susoqartariaqassanersoq oqartussaasunit maanna misissuiffigineqassaaq. Kulusummi mittarfeqarfik nunaqarfimmut ungasiartumiimmat dieseloliamik mingutsitsisoqarnera nunaqarfimmiut malugivallaarsimanngikkaluaraat mingutsitsinerup kingunerisinnaasai sukumiisumik misissuiffigineqarniarput. Er der sket noget med havet? Er der noget med dyreliv? Imaq eqqorneqarpa, uumasunut sunniuteqarpa, arlaannik tamatuma kingorna susoqassava, taakkuupput oqartussaasut ataatsimoorlutik misissuiffigisassaat. Kulusummi mittarfeqarfimmi dieseloliamik kuuttoornermik suliaq qatserisartuniit naammassineqareersimasoq upalungaarsimanermut pisortap ilanngullugu oqaatigaa. Nutaarsiassanaatsut maanna takusaqarfigissavagut. Qaanaami nunaqarfiinilu silap pissusiata allanngornerata kingunerisaanik silap unerisimannginnerujussuanik kinguneqarpoq. Taamaalilluni aalisarnermik piniarnermillu inuussutissarsiutillit eqqugaallutik. Taamaattumik Inatsisartut ajunaarnersuaqartillugu aningaasaliissutaannit Qaanaami nunaqarfiinilu aalisartut piniartullu ikiorserneqarnissaat misissorneqassasoq Inuit Ataqatigiit sinnerlugit Inatsisartunut ilaasortaq Mikisuk Thomassen Naalakkersuisunut kissaateqarpoq. Sapaassuit nalerivaat ilaqutariinnullu piniartukkormiunut eqquinerloratarsinnaanera naatsorsuutigaara. Najugarput suliffeqarfippassuaqanngilaq annerusumillu piniarnermik inuussutissarsiuteqartoqarnera peqqutigalugu silap atoruminaannera aalisartunut piniartunullu isertitatigut killilerujussuarpoq. Mikisuk Thomassen tusagassiutinut nalunaarummi taama issuarneqarpoq. Danmarkimi Konservative Folkeparti naalakkersuisooqatigiiliornissamut isumaqatigiinniaqataajunnaarpoq. Naalakkersuisooqatigiiliornissamummi isumaqatigiinniaqataajunnaarlutik Danmarkimi Konservative Folkeparti siulittaasuat Søren Pape Poulsen Facebookimi arfininngormat nalunaarpoq. Taanna kunngip naalakkersuisussarsioqqusaalu tassa Mette Frederiksenilu sapaatit akunnerinik kingullerni oqaloqatigiilluarsimanerminnut qujavoq. Nammineerlunili partiiatalumi Mette Frederiksen ministeriuneralugu naalakkersuisunngoqataanissartik takorloorsinnaanngikkitsik aamma oqarpoq. Qineqqusaarnermi neriorsuutivut eqqaassagaanni taamaalioraluarutta naleqqunnavianngilaq. Tamanna aamma oqaatigereerpara. Tutsuiginassuseqarnissarmi politikkimi aamma pingaaruteqarluinnarpoq, Pape Poulsen Facebookimi allappoq. Maanna qulequtarisarput tikipparput. Nunami allamiut nunatsinniittut amerlinerat inuiaqatigiinni aningaasaqarnikkut peqqissumik ingerlanerani pimmat pissusissamisoorluinnartoq Sulisitsisut isumaqarput. Piffissamilu matumani nunami allamiut taama amerlatigilerneri aporfiunngitsoq SIK aamma isumaqarpoq. Her, det er den seneste statistik, vi har omkring beskæftigelsen af udlændinge i Grønland. Nunami allamiut Kalaallit Nunaanniittut 1860-iusut kisitsisit kingulliit ersersippaat. Tamannalu Sulisitsisunit arajutsineqanngilaq. Nunatsinnimi sulisut 11 procentii nunanit allaneersuupput. Taamaanneralu ajoriinnagassaanngitsoq Sulisitsisut pisortaat nassuiaavoq. Jamen, det er jo udtryk for en positiv udvikling. Inuiaqatigiinni ajunngitsumik kinguneqartortoqarneranik ersiutaavoq. Suliat soqutiginartut annertuut sanaartorneqaleruttorput, taakkulu sulisussaqartariaqarput. Taamatullu suliartorlutik tikittoqaraangat Kalaallit Nunaanni sulisitatut nalunaarsorneqartarput. Nunatsinnilu innuttaasut ikiliartornerat Sulisitsisuniit aamma malinnaavigineqarpoq. Så har vi jo også set generelt befolkningstallet falde i Grønland. Kalaallit Nunaanni innuttaasut ikilinerat takuarput. Kisiannili suliat suliniutitsinnullu sulisunik tikisitsinikkut sunniutaa allamut sangutippaa. Nunami allamiut nunatsinniittut SIK-miit aamma malinnaavigilluarneqarput. Nunatsinni sumiiffinni soorlu Tasiilami Kitaatalu Kujataani suliffissaaleqiffiusuni sumiiffinni allani sulisussaaleqineq aaqqiivigineqarsinnaasoq SIK-p siulittaasua isumaqarpoq. Soorlu assersuutigalugu Tasiilami ukiuni kingullerni suliffissaaleqineq 20-25 procent inissimajuarsimavoq. Maannakkut aamma Kujataani suliffissaaleqineq aamma annertuvoq. Taamaattumik siullerpaamik isumaqarpunga suliffissaaleqiffiusuminngaanniit sulisussaaleqiffiusumik eqaannerusumik aaqqiisinnaasariaqartugut. Taanna ingerlaannassapput. Illoqarfinnilu sulisussaaleqiffiusuni inissaqartitsiniarneq aamma aporfiusartoq Jess G. Berthelsen nassuiaavoq. Eqaannerusumillu aaqqiisinnaanermut SIK-p siulittaasua siunnersuutissaqarpoq. Soorlu massakkut periarfissaavoq aningaasaliisoqartarpoq ilaqutariit nuunnissaannut aningaasaliillutik. Taannalu isumaqarpunga immaqa aningaasat tassunga atorneqarsinnaasut amerlineqartariaqartut, taamaalilluni ilaqutariit aamma sulisussaaleqiffiusuni kitaanut soorlu assersuutigalugu Tasiilaminngaanniit kitaanut nuussinnaaniassammata. Nunami allamiut nunatsinniittut marloriaatingajaanik amerlanerulersimanerit imminermini aporfittut SIK-miit isigineqanngitsoq siulittaasoq oqarpoq. Sumiiffiit ilaanni nassuerutigisariaqarparput sulisussaaleqigatta. Assersuutigalugu avannaani, Uummannap eqqaani angalagatta nunaqarfinni tamangajilluinnaqqissaani sulisussanik amigaateqarput. Ilaatigullu aamma Uummannami aamma sulisussanik amigaateqarlutik. Taamaattumik una tassa pitsaanerpaarpaajussagaluartoq sinerissami suliffissaaleqisut sulisussaaleqiffiusunut nuussinnaappata. Nunami allamiorpassuit nunatsinniinnerat maannakkuugallartoq ajornartorsiutitut isiginagu siulittaasup oqaatigaa. Massakkuunngitsoq pissutigalugu tassa sumiiffiit ilaanni sulisussanik amigaateqartut, kisianni soorlu assersuutigalugu sumiiffiit ilaanni ajornanngippallaaqaaq tikisitsineq. De lande, vi rekrutterer fra. Sulisitsisuttara nunami allamiut nunatsinnut suliartortut amerlinerat ajunngitsutut nalilerpaat. Det er i hvert fald sundt, at der er så meget gang i økonomien, at Aningaasaqarnikkut ingerlalluartoqarnera taamatullu sulisussanik pisariaqartitsineq qulerutissaanngitsumik peqqinnartuuvoq. Sulisussaqarsinnaanerpullu tamaat isigalugu pitsaasuuvoq. Taama oqarlunga suli sulisussanik amigaateqarpugut. Sulisitsisuniit misissuititsisimanertik qanittumi saqqummissasoq pisortaq naggasiivoq. Jeg vil vurdere, at vi nok ligger og mangler en seks. Naak sulisussanik tikisitsisaqareeraluarluta inuit 600, 700 missaanniittut suli amigaatigissagigut nalilerpara. Nunami allamiut nunatsinnut suliartortartut aningaasarsiaat nunaqavissut aningaasarsiaannut sanilliullugit appasippallaarujussuarnersut sulisoqarnermut pisortaqarfiup politiit SIK-miillu misissuiffigisariaqarai Jess G. Berthelsen aamma isumaqarpoq. Nunani allanit nutaarsiassat saariarutsigit Belgiamit, Indonesiamit Ruslandimiillu takusaqassaagut. Belgiami nunap oqaluttuarisaanerani eqqartuussivimmi suliat annersaat suliarineqarluni ullumi aallartinneqarpoq. Angutimmi qulit unnerluutigineqartut marsip 22-ani 2016-imi peqqarniisaarniarluni saassussisoqarnerani qanoq atuuffeqarsimaneri pillugit suliaq aallartinneqarpoq. Taamani saassussisoqarmat imminut pilliutigalutik qaartitsisut pingasut qaartitsipput. Mittarfimmi Zaventemimi marloriarluni qaartitsisoqarluni, Maelbeekimilu metrot unittarfianni aamma qaartitsisoqarluni. Ulloq taanna inuit 32 ajunaarput, 300-llu sinnerlugit ikilerneqarlutik. Eqqartuussineq pineqartoq sulianut assingusunut sanilliullugu allaanerussuteqarpoq. Eqqartuussisormi taannaassanngilaq eqqartuussinerup inerneranik aalajangiisussaq. Innuttaasummi Belgiamiut 12-uusut eqqartuussivimmi aalajangiiniartitat tassaassapput eqqartuussinerup inerneranik aalajangiisussat. Indonesiami qaqqaq innermik anitsisartoq Semeru ippassaq ullaakkut anitsivoq. Ippassaq tikillugu inunnik ajutoortoqarsimaneranik nalunaaruteqartoqanngilaq, inuilli 2000-it qimagussuunneqartariaqarsimapput. Taakkua ilagaat Heri Susanto ilaqutaalu. Gelap, Mas. Nggak bisa lihat apa-apa sana, Mas. Nunaqarfitsinnut arsakunik siallermat takusaqarsinnaanngilagut. Sumukalerpisi? Naluara. Ilaquttama qimarngunnissaa pingaarnerpaavoq. Qeqertami Javami aamma qaqqap innermik anitsisartup sumiiffigisaani anitsineq pinngitsiartoq ulloq ataaseq sioqqullugu nunasajuppoq. Nunalu aamma tamaani sapaatip akunneri marluk matuma siorna sajummat inuit 331 ajunaarput. Maani russit naalagaaffianni Dagestanimi puisittoqungasut 2500 missaanniittut sineriammut tipisimapput. Puisit 700-toqungasut siullermik arfininngornermi nalunaarutigineqarput. Maannalu nalunaarutigineqartut amerlanerungaatsiarlutik. Puisit suna toqqutigineraat suli ilisimaneqanngilaq, toqqutigisaallu paasiniarlugu misissuisoqarluni. Puisit ukiut qulikkaat ingerlaneranni piniapilorunnaqartarnerat suliffissuaqarnermilu mingutsitsinerup kinguneranik nuutaanissaminnik ulorianartorsiortinneqarput. Taamaattumillu puisit maaniittut immikkut ittumik illersugaallutik. Nunatsinnut uteqqeriarutta. Nuummi arsartartut klubbiat B-67 Danmarkimilu pissartat klubbiat FC København suleqatigiinnissaminnik isumaqatigiillutik atsioqatigiipput. FC Københavnilu siullermeerluni nunatsinneersunit klubbimik suleqateqalersoq Suleqatigiinnerullu iligiinni arsarnerup ineriartortinneqarnissaanik siunertaqartoq B-67 tusagassiuutinut nalunaarummini allappoq. Nuummeersut B-67-imut ilaasortat Danmarkimilu FC Københavnimut ilaasortat imminnut tikeraarnikkut nittartakkatigullu naapeqatigiittalissasut B-67 nalunaarummini allappoq. Taakku saniatigut sungiusaasunik aqutsisunillu pikkorissaanerit ilaatigut aamma ingerlanneqartalissallutik. Meeqqat inuusuttullu toqqissisimaffiusuni sungiusarluarsinnaanissaat pingaartinneqartoq B-67-ilu suleqatigiinnikkumalluni FCK-mut attaveqarmat assut soqutiginnillutik FCK-mi klubbini suleqatigiinni aqutsisoq Anders Toft nalunaarummini issuarneqarpoq. Tassunga tunngatillugu B-67-imi siulersuisunut ilaasortaq ima oqarpoq. Nammineq piumassutsimik sulisortugut sukataarlutik ulapingaarlutillu sulinikuupput. Sungiusaasut arsartullu ajunnginnerpaamik sinaakkusersuarmallugit. Siullermeerlutillu Kalaallit Nunaanni timersornermi pisortamik sulilersitsinikuullutik. Pingaartitaarput ineriartornissaq, taamaammat naalagaaffeqatigiit akornanni nunanilu avannarlerni suleqatigiissutit assigiinngitsut inissinnissaat anguniarsimavarput. Inuusuttut Danmarkimut, Savalimmiunut Islandimullu arsariarnissaannik periarfissinnissaat suleqatigiinnerlerup aamma siunertarigaa Kenneth Kleistip nalunaarummi ilanngullugu allaaseraa. Taamaalilluta Qanorooq naanialissavarput, silassamik ilimasaarut DMI-meersoq Sikkersoq Carlsenimit tassuugu saqqummiunneqassaaq. Taassuma kingorna Uummannamit aallakaatitassiaq Taarsuup nalaataata suliarinera Jens Thorin saqqummiisoralugu nalunaaqutaq 19.30 uani kanalimi aallakaatinneqartoq isiginnaarneqarsinnaassaaq. Qujanarlu isiginnaarassi, unnussiorluarisitoq.